Hai, welcome back to Lautan Display, semua jadi mudah. Stay tune ya. Video ini dipersembahkan oleh Lautan Display, pusat percetakan online nomor 1 terlengkap se-Indonesia. Lautan Display, semua jadi mudah. Di tutorial kali ini aku akan membagikan gimana sih cara kita untuk membuat efek suara di KineMaster. Bisa jadi suaranya itu chipmunk, suara anak kecil, suara laki-laki, perempuan, suara radio, dan lain sebagainya yang sesuai kalian butuhkan ya. Caranya langsung saja kalian klik buat baru, lalu pilih rasionya sesuai kebutuhan kalian. Kebetulan ini untuk YouTube jadi 16:9 aja. Klik berikutnya dan pilih videonya ya guys. Misalkan media. Oke. Yang semua aku mau cari. Nah ini kita dengarkan dulu sama-sama suara aslinya guys. Hai, selamat datang di konten Lautan Display, semua jadi mudah. Oke, itu suara aslinya ya. Sekarang aku mau ubah si video ini jadi suara yang aneh-aneh, yang macam-macam lah. Jadi kita klik aja si videonya dan cari aja di sini pengubah suara. Oke, yang ada spektrum audio kayak gini, klik. Nah, di sini kalian bisa pilih ada normal, chipmunk, robot, monster, trill, dua muka. Kalian bisa dengerin satu-satu sampai kalian menemukan yang sesuai dengan kreativitas kalian. Misalkan klik chipmunk. Hai, selamat datang di konten Lautan Display. Misalkan kalian klik robot. Hai, selamat datang di konten Lautan Display, semua jadi. Atau kalian klik monster. Hai, selamat datang di konten Lautan Display semua. Misal aku mau pakai yang tadi deh, nggak apa-apa deh, yang robot misalkan. Hai, selamat datang di. Kalian klik aja langsung checklist kalau sudah menemukan yang sesuai ya. Karena di sini ada banyak banget sebenarnya. Jadi aku males kalau misalnya ada satu-satu, bukan males sih lebih tepatnya, akan buang-buang waktu. Langsung aja kalian klik checklist. Kita dengarkan lagi dari awal. Hai, selamat datang di konten Lautan Display, semua jadi mudah. Nah oke, ini udah berubah ya guys. Kalau emang udah dirasa cukup, kalian juga bisa langsung aja export. Dan langsung aja bisa kalian klik simpan sebagai video ya guys. Kayak gitu. Nah itu aja sih video atau tutorial kali ini. Mudah-mudahan bermanfaat. Jangan lupa di like, comment, and subscribe biar kita makin semangat dalam berkarya. Mohon maaf apabila ada salah-salah kata dan kekeliruan, yang mana itu bisa kalian luruskan di kolom komentar. Kalian juga bisa request tentang dunia editing video ataupun desain lainnya ya. Bye bye. Lautan Display, semua jadi mudah. Video ini dipersembahkan oleh Neon, produsen bawang goreng dan cemilan terbesar se-Indonesia. Neon, semua rasa jadi satu.